Нобэрей дерсыр зэрыжытӏауэ блэкӏам пыщӏэжащи, жиӏэ сыт аль-Имам ат-Тахауи? ولا نصدق كاهنا ولا عرافا ولا من يدعي شيئا يخالف الكتاب والسنة وإجماع الأمة. Ди фӏэщ хъуӏым. Ани пцӏыуэ къыдолъытэ, пцӏыупс. Хэт? Кахин. Кахин, арраф. Тӏури зэщхьщ ар. ӏэзэ, гъуазэ жыхуэтӏахэр, удхэра. Ахэм жаӏэр ди фӏэщ хъуӏым. Ауэдэ къабзэу Къурӏэным, суннэм, иджмаӏым темыхуу хэт сыт ищӏэми, ари ди фӏэщ хъуӏым. Дауэду сыт хуэдэ цӏэ зыфӏамыщыжамыщи. Мис ара зи гугъу ищӏыр ат-Тахауи рахьимахуллах. Мыбдеикӏи адэ ди акъидэмкӏэ лъабжьэшхуэ диӏэр ӏуэху щэхур Аллаху Тэхьэлара зыщӏэри, къэхъуну къэщӏэнур икӏи щэхуу гъэпщкӏуауэ Аллаху Тэхьэлам езым епхыжауэ щытхэр зыми ищӏэ, езым фӏэкӏа. Ар ди акъидэм щыщщ. Абы зезыпщыту хьэуэ сэри сощӏэ жызыӏэр, абы Аллаху Тэхьэлам и сыфэтхэм щыщ зыгуэр езым зыщитӏэгъэну хуейуэра. Ар дэ ди фӏэщ хъункӏи, икӏи хуэддэнкӏи ӏэмал иӏэ зыми. А ӏэзэгъуазэхэм ара ящӏэр. Мис ахэр ди фӏэщ хъуну. Мыр мыбдежым деж щӏыхигъэувар жаӏэ ат-Тахауи рахьимахуллах, езым и зэманым мис ауэдэу утыкум къихьауэ щыта муслъымэну дин зэрахьэу, уеблэмэ нэхъ хэӏэтыкӏахэм хабжэу. Ауэ мис а Къурӏэным темыхуу, суннэм темыхуу, япэм щыӏа щӏэныгъэлӏхэм я дуней тетыкӏам темыхуу, мис ауэдэу зыгуэрхэр къабгъэдэкӏыу. Мис ар хэтуи щрырет, сыт хуэдэ щӏэныгъи бгъэдэрырелъ, сыт хуэдэ ӏибадэти бгъэдэрырелъ, а Къурӏэным темыхуамэ, суннэм темыхуамэ, япэм щыӏа щӏэныгъэлӏхэм жаӏам темыхуамэ, дэ абы жиӏэр къабыл тщӏынукъым, жиӏэура. Мис ар лъабжьэшхуэхэм ящыщщ. Зыр мыбдеж къыхэщар кахинра, адрейр арраф. Языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм тӏури зыщ жаӏэ абы къикӏыр, языныкъуэхэм тӏэкӏу зэхадз. Кахиныр шейтӏанхэр, жынхэр пыщӏауэ, абыхэм я дей къабгъэдихыурэ, абыхэм зэрапыщӏауэ къыхэкӏыу, зыгуэрхэр къищӏурэ, Зыгуэрхэр жызыӏэрэ аррафыр абыхэм япымыщӏауэ езым хуигъэфащэурэ къэхъуну къэщӏэным тепсэлъыхьрэ, е зыщӏыпӏэ дей зыгуэр гъэпщкӏуауэ, нэгъуэщӏауэ, е ядыгъуауэ, кӏуэдауэ щытыр сэ сощӏэ жиӏэу, сэ солъагъу жиӏэу, мис ауэдэу зыгуэрхэм трищӏыхьу. Языныкъуэхэм зори тӏури зыщ жаӏэ. Ауэ тӏури щӏагъуэ. Тӏури щӏагъуэкъым, тӏуми узыхуашэну щӏагъуэкъым. Сахьир жери щыӏэ. Ари ара абыхэм ещхьщ. Мис ар тӏууэ ягуэш щӏэныгъэлӏхэм. Зыр пэж дыдэу ӏэзэ ӏэзэу, и ӏэзэгъуазэм теухуауэ зыгуэрым зригъэхъуэжыфу. Псалъэм и хьэтыркӏэ зыгуэр ирехьэлӏэ цӏыхуми сымаджэ мэхъу. Е и акъылыр зыгуэр къыщощӏ. Е уеблэмэ зэран хъу, аудизкӏэ зэран мэхъуфри, цӏыхур дунейм щехыж щыӏэ, абы я зэранкӏэ. Ар ауэдэу щыӏэщ зы лъэныкъуэкӏэ. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ цӏыхум къыщыхъу къудейуэ, ауэдэу щыт хуэдэу къыщыхъуу, зыгуэру ящӏыф, ауэ ипэжыпӏэкӏэ ауэдэу щымыту. Аудизкӏэ псынщӏэу, бзаджэу ӏуэхум бгъэдохьэф. Зыгуэр ялъагъу хуэдэу, ауэдэу щымыту. Псалъэм и хьэтыркӏэ мафӏэм хыхьэ хуэдэу, зыри къыщымыщӏ. Е сэ сщӏэрэ мафӏэр яшх хуэдэу, зыри къащымыщӏ. Ӏэджи къагъэлъэгъуэф абыхэм. Ауэ зыгуэр ӏуэхум хэлъщ. Ауэдэу щыткъым ар атӏэ къыпщагъэхъуу ара. Тӏури я ӏэзэгъуэм, ӏэзэгъуазэ жиӏэм я ӏуэхум щыщщ. Джахилие зэманым куэду яӏэу щыта хьэрыпхэм, абыхэм я дей кӏуэхэу, зыгуэр къыбгъэдахэу щыту. Абы къыхэкӏкӏэ, алейхи сэлату уэсселам и псалъэ щыӏэ. Абыхэм я дей кӏуэ, абыхэм я дей кӏуа и нэмэзыр махуэ плӏыщӏкӏэ Аллаху Тэхьэлам ӏихынукъым, жери. И нэмэзыр махуэ плӏыщӏкӏэ Аллаху Тэхьэлам ӏихынукъым, жери къажриӏащ сэхьабэ. Абдеж дэ ӏихынукъым жиӏэм къикӏыр сыт? Псапэ къыдэмыкӏуэнура, хьэмэрэ нэмэзыр зыри мыхъухауэ ищӏыжын хуейуэра? Нэхъыбэм зэрызэпкърахар ара? Нэмэзыр ищӏыжын хуейкъым цӏыхум, ауэ псапэ къыдэмыкӏуэу ара? Ауэдэм дей кӏуам. И нэмэзым псапэ къыдэмыкӏуэу ара, ауэ ищӏыжын хуейкъым, щхьэ жыпӏэу щытмэ, а нэмэзыр зэращӏ хабзэм хуэдэу ищӏа. Нэгъуэщӏ хьэдиси щыӏэ, ауэдэ ӏэзэгъуазэм дей кӏуэуэ абы жиӏэр и фӏэщ, зи фӏэщ хъум, ауэдэм Мухьэммэд алейхи сэлату уэсселам къыхуехар, Мухьэммэдым къыхуехар и фӏэщ хъуакъым, жерикӏ. И фӏэщ хъуакъым, жерикӏ. Мыдей зыгуэр нэхъ къыпытщ, сыт къыпытыр? И фӏэщ хъуащ. Ахэр игъэпэжа. Мыбдей зи гугъу ищӏыр алейхи сэлату уэсселам кӏуара. Кӏуам и ӏуэхум ауэдизу ткӏийуэ бгъэдохь. Ауэ зыхуэкӏуащ ар. Абы и ӏуэхур нэхъ гуащӏэжура, нэхъ шынагъуэжура, ара? Кӏуа къудейм ауэдэу и ӏуэхур щышынагъуэкӏэ, зыхуэкӏуам и ӏуэхур нэхъ шынагъуэжу ара? Ауэ мис ауэдэу кӏуа мыбдеж и фӏэщ хъуакъым жыхуиӏэр, а фӏэщхъуныгъэр диным уизыш мыфӏэщхъуныгъэ ар е джаурыгъэ, хьэмэрэ нэгъуэщӏ тӏэкӏу зытехуэ щӏэныгъэлӏ. Языныкъуэхэм пэж дыдэу диным уизыш. Уизыш щыӏэ, ауэдэу жызыӏэ иджыстуи щыӏэ. Языныкъуэхэм хьэуэ абы нэскъым, атӏэ джаурыгъэр икӏи зытету щыт. Мис ауэдэу а гупым хеубыдэ. Языныкъуэхэм ар имам Ахьмэд и псалъэу щыӏэ. Ухэмыӏэбэ жерикӏи. Зэрыжиӏам хуэдэу къэгъанэ жерикӏи. Зыбгъурымых. И фӏэщ хъуакъым щыжиӏэкӏэ, и фӏэщ хъуакъым жиӏэ, адэкӏэ цӏыхум езым а ӏуэхур зэрышынагъуэр кърихыу абы къыщыгъанэ жи. ӏуэху шынагъуэ щыжиӏам дей бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам, уэ абы убгъэдэтӏысхьэу цырыцу ар зэпкърыпхыжу ущыбгъэдэсым и дей, абы и купщӏэр богъэкӏуэд, цӏыхум и гум нэмысыжу бощӏэ. Мыдэкӏэ иджыри зы хьэдис бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къеупщӏат а ӏэзэгъуазэхэм теухуауи, зыри къикӏкъым абыхэм жаӏэм, жиӏащ. Я Расул Аллах, ахэм языныкъуэм дей зыгуэр жаӏэр икӏи пэжым щытехуэ щыӏэщ, жиӏа. Жаӏэри щӏэупщӏэжа. Ар жиӏа, а пэж жыхуэфӏэр а жыным, шейтӏаным, езым адэлажьэ цӏыхум и тхьэкӏумэм кърелъхьэ зыгуэр. Зыгуэр къыжреӏэ, псалъэ гуэр къыжреӏи, къыжреӏэри, а къыжриӏам иджыри щэ щӏегъури, пцӏищэ щӏегъури, мыдрейм цӏыхухэм яжреӏэж. Аращи, а зы пэжыр ара къыщӏыбгъэдэкӏыр абы. Щӏыпӏэ кърахауэ зыгуэр жиӏэ, мыдрейр мыуэду щытщ. Аращи, а зыр пэжщи, пэж жеӏэ зэрыжыпӏэнур ауэдэу. Абу Бэкр, радиаллаху анху, зы щӏалэ иӏэти, абы къилэжьыр къыхуихьу щыта Абу Бэкр, радиаллаху анху. Махуэ гуэрым зыгуэр къыхуихьри Абу Бэкр ишхащ къыхуихьар. Иужькӏэ а пшхар къызыхэкӏар пщӏэрэ, жери тепсэлъыхьын щӏидзащ. Сыт къызыхэкӏар, жери. Мыуэду жиӏащ зэманыжьым зыгуэру срихьэлӏати, сэ ӏэзэгъуазэ ӏуэхум хызощӏыкӏри, жесӏэн зэращӏ зыгуэр къыбжесӏэнщ, жерикӏи, зыгуэр зыри хэсщӏыкӏтэкъым, жи, ауэ зыгуэрхэр жесӏэри къэзгъэпцӏауэ щытащ, жери. Мис ар къысхуэзэжри, жиӏа, абы срихьэлӏэжри, мыр къызитауэ аращ, жиӏа, уэ пшхар. Арати, къешхыдауэ щыта, къешхыдэри, сэ ищӏар къыдригъэкӏуеижауэ щыта, Абу Бэкр. Къыдригъэкӏуеижауэ щыта, ауэдэу я гум акъидэ быдэу хэту щыта, абы и ӏуэхур зэрышынагъуэр. Къэхъуну къэщӏэнур, щэхур сощӏэ жыпӏэныр джаурыгъэм щӏыхиубыдэр сыт? Хэт къыджиӏэн? А? Нетӏэ жысӏа? Аллаху Теалэм и сыфэтхэм щыщ зыгуэр уэ зытыболъхьэж. Адэкӏэ сыт? Жын шейтӏанхэм зэрапыщӏам щхьа? А? Жын шейтӏанхэм зэрапыщӏам щхьа? Мис ари ӏуэхум хэлъщ. Дэ ди пщэм сыт дэлъыр абыхэм теухуауэ жыпӏэу щытмэ, дэ ахэм деплъу дыщысыну дыхуиткъым. Атӏэ къызэрытхуэгъэувыӏэм хуэдэу къэдгъэувыӏэн хуей, щхьэж езым хузэфӏэкӏыр хилъхьэн хуей. Цӏыхум, цӏыхухэм мыхъумыщӏэ щыӏэу ялъагъурэ, абы зыри хамылъхьэмэ, Аллаху Тэхьэлам псомикӏи азаб къатрилъхьэнкӏэ хъунущ, жери къокӏуэ. Ар щхьэж абы хузэфӏэкӏыр хилъхьэн хуей, езыхэм утыкум, езыхэр утыкум итыну хуит дымыщӏыну. Ауэдэ къабзэу икӏи цӏыхухэм я унэм щӏыхьу, я пщӏантӏэм дыхьу, абы икӏи тхухэлъхьэр хэтлъхьэну ди пщэм дэлъщ. Нэхъыбэу а ӏэзэгъуазэхэр нэхъыбэ щыхъур дапщэщ? Дапщэщ ахэм я щхьэ нэхъ къыщыкъуагъэжыр? Цӏыху щӏэныгъэр щымащӏэм и дей, диныр щымащӏэм и дей, дин пэжыр утыкум щимытым и дей, мыкӏи унафэ гуэр тэмэму щыщымыӏэм и дей, Ахэр утыкум къохьэ. Мырауэ цӏыхухэр диныр къагурыӏуауэ губзыгъэу ӏуэхум бгъэдыхьэфу щыщытым и дей, абыхэм я дей зыри кӏуэнукъым, епщтмэ абы жаӏэм зыри къызэримыкӏыр ящӏэ. Къызэримыкӏым и мызакъуэу шынагъуэ езым я диным теухуауэ. Ауэ щӏэныгъэ тэмэм зимыӏэм динри тэмэму къызыгурымыӏуар абы абыхэм зы бэлыхьлажьэ ябгъэдэлъу къыщохъу. Мыкӏи унафэ гуэр щыщымыӏэм и дей, ар къэралым деж щӏэдзауэ я унафэ, мис ауэдэ цӏыхухэр я акъылыр зыгъэутхъуэхэр къагъэувыӏэну. Мис ар щыщымыӏэм и дей, ахэм я щхьэр къыкъуагъэж. Зы псалъэ закъуэ а иужьым къыхигъэщыжам теухуауэ, Къурӏэным, суннэм, иджмаӏэм темыхуу хэт сыт ищӏэми, хэтуи щрет, ар къэтщтэнукъым, жиӏа. Ари-тӏэ, дауэдэу сыт хуэдэ щӏэныгъэ бгъэдэмылъами, дауэдизу ӏибадэт теухуауэ мыр Алыхьым къабзэу бгъэдэтщ жумыӏами, абы ищӏэр а Къурӏэным суннэм темыхуу щыщытмэ, дэ дыдейкӏэ ар щапхъэ. Дэ дыдейкӏэ ар щапхъэ. Мис апхуэдэу цӏыхухэм я акъылыр зыгъэутхъуу, къэзыгъапцӏэу, а лъэныкъуэр къэзыгъэсэбэпу щыӏэщ ара цӏыху. Щыӏа иджыри щыӏэщ. Дэ зыгуэрхэр Алыхьым ди гум кърелъхьэ, ди щхьэм кърелъхьэ, зыгуэрхэр долъагъу. Нэгъуэщӏ жаӏэу, а ӏэзэгъуазэхэми зыпащӏэну хуэмейуэ, атӏэ нэгъуэщӏ дуней тетыкӏэ зиӏэ цӏыху щыӏэ, бегъымбарыфэ зытрагъауэ. Мис ахэм теухуауэ хуабжьу зыхуэсакъыжын хуейуэ ара. Ауэдэ цӏыху, мис а уэлий зыхужаӏэхэр, уэлийр уэлийр, уэлийр Алыхьым фӏыуэ илъэгъуа цӏыхура. А уэлийхэм зезыгъэщхь, уэлийхэм я сурэт, сурэтым иуву абыхэм зезыгъэщхьу абыкӏэ цӏыхум я мылъкур яшхыну, цӏыхухэр къагъэпцӏэну мис ауэдэу ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ зиӏэ щыӏэщи, мис ара ӏуэхур. Мис абыхэм ятеухуауэ Абыхэм утемыпсэлъыхь, Алыхьым и губжьыр къыптехуэн. Сыт жаӏэу цӏыхухэр тӏэкӏу зыгъэгузавэ щыӏэ. Абыхэм ящӏэр Къурӏэнми, суннэми, нэгъуэщӏми темыхуэ пэтрэ, итӏанэкӏи уи бзэ убзагуэм хуэдэу ущытын хуейуэ зыгъэув щыӏэ. Ауэдэу щыткъым ар. Дэ псори ди ӏуэхур зытещӏыхьыжар а Къурӏэным къыщыкӏуарэ, суннэм къыщыкӏуарэ, щӏэныгъэлӏхэм жаӏарэ. Ауэ дэ езым къыдгурыӏуэраӏым, атӏэ щӏэныгъэлӏхэм ябгъэдэтлъхьэжрэ мыр тэмэм мыбы жиӏэр жытӏэрэ деупщӏрэ тэмэмӏым жаӏэу щытмэ, хэтуи щрырет ар къэгъэувыӏэн хуей. Юнус ас-Садафи жери щӏэныгъэлӏышхуэ ар Мысырым щыщхэм ящыщ Шафии а лъэныкъуэм щыкӏуам щыгъуэ къыжриӏат. А Юнусым Шафиим къыжреӏэ. Дэ ди устазым, жиӏэ ди шейхъым, Аль-Лейт ибн Са'д жери яӏа, моуэдэу жиӏэу щытащ, жери. Лӏо жиӏэтэр, цӏыхур псым и щхьэм тету зекӏуэу флъагъуу щытмэ, абы и дуней тетыкӏэр Къурӏэнымрэ суннэмрэ евгъапщи, абы зэрытетым ехьэлӏауэ фыбгъэдыхьэ, жери икӏи. Фи фӏэщ фымыщӏ. Мыр ауэдэу псым и щхьэм тету зокӏуэфри, мыр мыращ жыфӏэу фи фӏэщ фымыщӏ, жерикӏ. Шафии ар щыжриӏэм лӏо жиӏар? Ауэдэутэкъым жиӏа зэрыжиӏэн хуея фи устазым. Нэхъ щӏэгъэлъауэ, нэхъ ткӏийуэ жиӏэн хуеят жи. Ауэдэу цӏыхур псыщхьэм тету флъагъуми, жьым хэту къилъэтыхьу флъагъуу щытми, жиӏа. И ӏуэхущӏафэ, и дуней тетыкӏэр Къурӏэнымрэ суннэмрэ темыхуу щымытмэ, зыщӏыпӏи хэвмыбжэ, жиӏэу мис ауэдэу жиӏэн хуеят, жерикӏ. Аращи, хэтуи щрет, абы и лэжьыгъэр абы егъэпщэжауэ щытын хуей уэлиймрэ. уэлийхэм зезыгъэщхьхэмрэ зыхэзэрыхь хъуну. Ауэдэ къэпсщи, мыдрей ӏэзэгъуазэхэри, ахэри щхьэхуэу щытын хуей. Нобэ зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Фэри фи псапэр куэд Алыхьым фхуищӏ. Уэ саллаллаху уэ сэллэм аля набийна Мухьэммэд, уэлхьэмдулиллахи раббил аламин.